Saludos, keridos amigos. Oy es, komo diriamos en muestra lengua, viernes de Noel, ke es, oy es mierkoles, el 24 de disiembre de 2025. I kero augurar a los amigos, i tenemos munchos amigos en muestros grupos de ladino ke fiestan el Noel, i les kero augurar a todos ke tengan un ermozo Noel, i a todos vozotros ke tengamos dias buenos siempre. I agora ke ya se esta aserkando el muevo anyo sivil, auguro a todos una anyada buena, haberes buenos, inshallah. Malorozamente, no me dio ganas de dizir Hanuka alegre a todos porke estava pasando kozas muy oskuras, komo ya savesh, en este Hanuka. Ma, inshallah, siempre tenemos la esperansa i todo va a ser bueno de muevo. Avlaremos bueno, diremos kozas buenas, ke se aga todo bueno. Amen i amen. Kon muncha amistad.